Lo kënnt natierlech meng Fro, wou ech virdu scho gesot hunn, mech interesséiert elo, dat ass alles ganz schéin a gutt fir et ze héieren, souwuel dat wat Dir gesot hutt, souwéi dat wat Dir gesot hutt, mä alles kascht Geld, alles huet säi Präis. Et ass mir elo egal, wou wëllt Dir d'Geld fir Är gerecht Steierreform hierhuelen oder wou wëllt Dir Är Suen hierhuele fir Är Propositionen a Saache Klimaschutz? Also. Ech kënnt Iech der direkt eng ganz Rëtsch opzielen, wou een einfach Geld kënnt spueren. Mir hunn d'éinescht geschwat, Steierreduktioun an esou weider an esou fort. Mee et kann een och emol driwwer diskutéieren, wéi héich soll d'Steierlaascht an engem Land sinn. Soulaang wéi de Staat esou mam Geld ëmgeet, wéi en et de Moment mécht, an dat sinn 100.000 Plazen, wou iwwerall Geld verjuppt gëtt. Mir kënnen awer e puer décker Brocken huelen. Brauche mir en NATO-Fliger, dee Milliarde Lëtzebuerger Frang kascht? 170 Stéck där Spiller solle bestallt ginn. Et weess kee Mënsch, wat herno dermat gemaach gëtt. Et ass eng reng Hëllef un déi Firma, déi se baut, un d'EADS. Et kënn een eng Onmass där Saachen opzielen. D'Regierung bretzt sech elo, se hätt awer an der leschter Exekutioun nëmmen ëm ee Prozent hiren normale Budget iwwerschratt. Ma dat ass ee Prozent ze vill. Am Prinzip misst et esou sinn, datt net d'Kreditter net voll ausgeschafft ginn, wéi dat normalerweis an de Verwaltungen ass, mee datt ee probéiert drënner ze bleiwen. Et misst emol eng Etüd maachen, wat eleng d'Etüde beim Lëtzebuerger Staat kaschten. Also, wa mer ufänken, seriö emol alles ze duerchforsten, an dat ass jo eng vun dise Propositiounen, datt een, datt een d'Cour des Comptes an deem Sënn reforméiert, datt déi dem Staat emol iwwerall op d'Fanger kuckt, wou d'Geld verjuppt gëtt. De Moment huet se nëmmen Als Optrag fir ze kucken, ob d'Legalitéit respektéiert gëtt. An dat geet net duer. Et muss gekuckt ginn, wéi sprange mer mam Geld ëm. Mer brauchen net vum Pei-Musée ze schwätzen a vun der Philharmonie an esou weider. Wéi gesot, dofir huele mer eis dann eng Kéier eng aner hallef Stonn. Ech géif dann och gäre vun Iech wëssen, wou Der wëllt Suen hierhuelen. Also ech mengen, wann een de ganze Steiersystem vereinfacht, da gëtt et och méi liicht fir en ze verwalten an dann huet en och manner administrativ Käschten. Et gesäit een, datt am Ausland et och villes méi iwwert den Internet gemaach gëtt, datt do d'Méiglechkeet geschafe ginn ass, fir datt d'Administratiounen d'Steierformulaire selwer ausfëllen, de Leit zoukomme loossen. Déi kënnen deen Ablack just nach hir Ännerungen dru virhuelen, wa se dat fir richtig fannen. Se schécken dat an, an deen Ablack ass d'Besteierung Gemaach. Dat ass esou, wéi et an de moderne Staate geet. Dat ass an Éisträich de Fall, dat ass an Frankräich de Fall, dat ass a villen anere Länner de Fall. Plus mir sinn hei nach e bësselchen am Hannerdreiwen a mir mussen ons hei moderniséieren. Och dat hëlt ons eng etlech Käschten ewech. An da muss een och bien entendu eppes maache fir d'Steiergerechtegkeet. Ech mengen, dat ass jo och eppes, wat mer maachen. An doduerjer, datt mer de Leit mat klengerem a mëttlerem Revenu entgéintkommen, huele mer déi aus der Heeschepolitik, wou d'Regierung se wëllt drabreiwen, ewech. An dat bedeit jo och eng etlech Formulairen, déi ee muss ausfëllen. An last but not least, mir mengen och, datt et wichteg ass, datt een, wa mer schonn wëlle vill investéiere fir d'Famillje méi no a mat Kanner, fir deenen ze hëllefen, fir déi, déi hei Steieren ze bezuelen, fir deenen ze hëllefen iwwert d'Steierkreditter, doduerjer datt een déi staffelt jee nom Alter vun de Kanner, datt deen Ablack natierlech och d'Familljenzoulagen besteiert ginn, vun deene mer wëssen, datt e ganz grousse Prozentsaz natierlech hei am Land bleift, mee en ëmmer gréissere Prozentsaz an d'Ausland geet, vun deene mir ekonomesch näischt hunn. Ech muss nach eppes lassginn dozou. Steiergerechtegkeet bedeit och, datt all Mënsch gerecht seng Steiere bezilt, déi en eigentlech ze bezuelen huet. Wann ee gesäit, eleng doduerch, datt, wéi den Yves elo seet, datt d'Verwaltung mat esou vill Paperassen gehäit ass, datt se net emstand ass, Dossieren uerdentlech ze maachen, datt eleng dat, wat iwwert d'Fraude fiscale hei am Land verluer geet, dat jäizt jo zum Himmel. Dat schreiwen souguer d'Geriichter an hire Rapporten, datt se net méi emstand sinn, deene Saachen nozegoen, well et vir an hannen u Leit feelt an esou weider. Mee wat ass dat fir e Stat, éischtens vun der Steiergerechtegkeet hier an zweetens och vun de Finanzen hier? wou d'Halschent vun de Ganoven sech kann ausrechnen, datt do ni eppes passéiert, well well kee Mënsch do ass, deen iwwerhaapt Zäit huet an d'Moyenen huet, fir en fir en op d'Schléch ze kommen. Villmools Merci, Dir Hären. Ech weess, mer haten elo just eng hallef Stonn, mer kënnten nach eng hallef Stonn drunhänken. Mer hu bestëmmt déi nächste Kéier nach eng Geleegenheet. Dir Dammen an Dir Hären, mer si leider Gottes schonn um Enn ukomm. Ech soen dem Roby Mehlen Merci, ech soen och dem Jacques Fenkes Merci, ech soen och hei der Lelleger Stuff, dem Marianne villmools Merci, datt mer hunn den Owend dierfen hei de Café a Beschlag huelen. Eis nächst Emissioun, déi gëtt opgeholl den 30 Abrëll zu Recken op der Mess am Chalet. Déi heiten Emissioun, déi der elo gesinn hutt, gëtt. All Samschden Owend rediffuséiert owes um 9 Auer. Dir kënnt se awer och gesinn op www.adr.lu. Soen iech villmools Merci, bis déi aner Kéier.